Вай цхьана кегийрхой бу дуьхьал суннатехь шаьш бу бохуш, кхайкхарш деш шайн маттехь. Нахана тӀехь такфирш деш. Цара такфир ца деш стаг ца вуьту. Пенси оьцуш верг кафир ву. Больницехь болх беш верг кафир ву. Маьждигашкахь имамаш болх беш берш кафирш бу. Ӏедал балхахь мел верг кафир ву бохуш, белхан меттанаш цхьа къамелаш деш цхьа нах бу вай. Шаьш суннатехь бу бохуш къамелаш до цара. Масала, имамаш мелхаш беш болу нах кафирш бу. Хьуьжаршкахь дӀахьоьхуш болу нах кафирш бу, цаьрга Ӏилма хьаэца мегар дац, уьш боьха нах бу, муртадаш бу бохуш къамелаш деш нах бу вай. Вайн юкъахь лелаш бу уьш. Сан ваша, ахь боху шайн юьртара имам кафир ву, хьенехара молланаш кафир ву боху ахь. И нах кафир хилча, хьан дас, хьан нана ял воцучу хенахь, шу юьртахь мах бинарг мила ву хаьий хьуна? Ахь кафир ву бохуш волу молла ву хьуна. Ахь и кафир ву бохуш хилча, масала, шу юьртара имам кафир хилча, хьан нана ялийначу хенахь шу дас, шуна юкъахь мах бинарг и стаг хилча, и кафир хилча, шу ден-ненан юкъахь болу мах бу и нийса ца хуьлу хьуна. ТӀаккха хьо мила хуьлу хаьий хьуна? Цу ден-ненан мах нийса ца хилча, хьо мила хуьлу хаьий хьуна? Хьан хьал кхерамехь ду хьуна. Цундела ма де тахана къамелаш дуьхьал, хӀун а динарг кафир ву, хан тӀехь тапча ерг кафир ву, хӀун а дина больницехь болх беш верг кафир ву, имам кафир ву, хӀун а динарг кафир ву бохуш, цхьа къамелаш деш нах бу вай. Цхьа шеко яц, вайн юкъахь кафирш хир бу, муртадаш хир бу, мунафикъаш хир бу, церан доьрза меттиг жоьжахате ю. Амма тахана цхьаболчу наха а дуьхьал, любой стагана дӀа а ховш, хӀун а динарг кафир ву бохуш. Кафир мила ву ца хууш, муртад мила ву ца хууш, цхьа къамелаш деш нах бу вайн юкъахь буьйрабелла еш. ДӀаваккха а нах кафир ву иза. Цхьа шайхаш бацара, вай гӀаттал гӀарабевлла болу шайхаш, хӀун а дина шайх, дӀаваккха а суфист ву иза. ХӀун а динарг кафир ву бохуш, шайхаш буй царна тӀе кешнаш, сийш хьоьхуш нах бу вайн юкъахь дуьхьал. Иза дӀаваккха да, иза мегар вац, иза мегар вац бохуш. Цундела, ва сан ваша, хьо суннатехь вуй, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида яц хьуна, АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу стагана тӀехь такфираш дар. АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ламаз деш волу стаг вуй, цунна тӀехь такфираш дан йиш яц хьуна. Ма де такфираш. Тахана ахь кхайкхар ду хьайн суннатехь ву бохуш. Ас АллахӀ дуьхьа дехар деш боху хьоьга, алахь соьга, тӀаьххьара ламазехь сивак маца хьаькхна ахь? ТӀаьххьара дӀавижучу хенахь аьтту агӀо кӀелахь болуш дӀавижиний хьо? Суннат ма ду иза. Алахь соьга, тӀаьххьара тахӀажжуд ламаз маца дина ахь? Алахь соьга, 11 долчу хенахь деш долу духьа ламаз маца дина ахь? Дицахь соьга, Ӏуьйрин-суьйрин азкарш лелош вуй хьо? Вац. О, тӀаккха хӀунда бохуш ду ахь хьайн суннатехь ву? Хьайн суннатехь ву бохуш къамелаш ю ахь? Тахана цхьа нах бу, шаьш суннатехь бу бохуш къамелаш деш бу уьш. Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора бац уьш. Суннатехь бу бохуш шаьш къамелаш деш болушшехь, ламазехь сивак хьокхуш ма бац уьш, я духьа ламаз деш ма бац уьш. ТахӀажжуд ца дуьйцу вай, тахӀажжуд царна доккха хала ма дай. Духьа ламаз деш ма бац уьш, ламаз тӀехь тасбихь доккхуш ма бац уьш, охьа а хевшина 3 минотехь. Ткъа и нах шаьш суннатехь бу бохуш нахана тӀехь такфирш деш буьйрабеллаш бу. Хьенех кафир ву, хьенех муртад ву, хьенех мунафикъ ву. Мегар дац хьуна, ва сан ваша, вай кхоьллинчу Делора мегар дац хьуна. Нагахь санна Къуръанца, суннатца, цунна тӀехь и кафир вала вайна дӀахӀоттийна далил дац и. Нахана тӀехь ма де такфирш, ма де. Хьенех кафир ву, хьенех муртад ву бохуш. Нагахь санна куфраллин бахьанаш цуьнга хьадолуш ду-кх, шеко яц иза кафир ву. Нагахь санна АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ламаз деш, марха кхобуш, Дала бохург дан гӀерташ волу стаг кафир ву бохуш къамел ма де. Ахь и шена тӀехь кафир ву бохуш къамел деш волу стаг вацара, ахь шена кафир вуй аьлла хиъчи, шена ахь кафир вуй олуш шена тӀехь дуьстий хиъча, валлахӀи, хьох летта лийр волу стаг ма ву иза. Цундела ма де тӀехь кафирш. Тахана вай кегийрхой я матте марздела дисина ду иза. ДӀаваккха иза кафир ву, хӀун а динарг кафир ву. Суннат тӀехь шаьш лелаш бац уьш, вай кхоьллинчу Делора бац уьш суннат. Иза яц шуна, ахьлу сунна вал Ӏакъида джамаӀа яц шуна. Ахьлу сунна вал Ӏакъида Ӏакъида юй, цо шега ца боху шуна нахана дуьхьа кхавулла вай такфирш де ца боху шуна. Нагахь санна кафир ву-кх иза, цу кафир бахьанаш дуй цуьнгахь, иза кафир ву, шеко яц. Ну, аша такфирш деш болу нах буй, уьш АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ламаз деш, марха кхобуш. Хьо Ӏуьйранна визина Ӏачу хенахь дуй, ахь духьа ламаз деш хьан шайх Ӏуьйра ламаз деш Ӏаш нах бу уьш. Ахь Ӏуьйра ламаз деш хьан дуй 11 долуш, цара духьа ламаз деш нах бу уьш. Цундела ма деза нахана тӀехь такфирш, иза хаза нехан санна чӀогӀа кхераме хӀума ду. Пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь: «أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما». Нагахь санна цхьана стага алахь, кхечу стаге хьо кафир ву олий, нагахь санна и цо аьлла кафир ца хуьлий, и дуьйцуш верг ша хуьлуш ву боху кафир. Цундела хӀай къамелаш деш верг, нахана тӀехь такфирш деш верг, ахь бохуш верг ца хуьлий кафир, хьо ву хьуна кафир, хьан хьал ду хьуна кхерамехь. Цундела ма де нахана тӀехь къамелаш. Тахана цхьа нах бу вайн юкъахь, масала, рузбане ца боьлху уьш. Вай Нохчийчохь цхьаллица цхьа маьждиг дац, рузба дан мегар долуш бохуш, цхьа Къуръан чу аят хьадалош, масжиду дирар ду бохуш, цхьа далилаш даккхош Ӏаш бу уьш. Масжиду дирар дуй, цуьнан кхоъ бехкам бу шуна. Кхоъ бехкам бу шуна. Цундела Ӏеламчу наха хӀоттийна болу кхаа бехкаме хьаьжна, и кхо бехкам буй нагахь санна оцу маьждиг царна боьзна. ТӀаккха хуьлуш ду иза масжиду дирар. Цхьаллица хӀума ца хууш болу нах бац, цара а дуьхьал масжиду дирар ду иза, хӀунда аьлча рияан дина ду иза, мегар дац иза бохуш, шайн цхьа аьрда хьекъалш санна дуьхьал, цуьнца далилаш дуьйцуш, рузбане ца боьлхуш Ӏаш нах бу вайн тахана вайн юкъахь. Суннатехь шаьш бу бохуш кхайкхарш а деш, рузбане ца боьлхуш Ӏаш нах бу. Аллаху акбар! Аллаху акбар! АллахӀ Дала Къуръан чохь фарз дина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь билгал а дина долу рузба тӀера даьккхина оцу наха. Ткъа цу тӀехь къамелаш до шаьш, шаьш суннатехь бу бохуш. Тахана цхьа нах бу царна жоьпаш луш, буьйлабелларш, фатваш луш, пхи-ялх шарахь дешна нах бу уьш дуьхьал, рузба дан оьшуш дац хьайцахь, а дуьхьал, Нохчийчохь рузба дан маьждиг дац бохуш. И пхи-ялх шарахь деша а дешна дуьхьал, шуна рузба дита пурба луш болу нах буй, шуна фатваш луш болу нах буй, кхин цхьа жо дац, цара шуна ламаз тӀера доккхур ду шуна, кхин цхьа жо дац дуй? Цара шуна тӀера марха а доккхур ду шуна. Цундела, нагахь санна хьоьга рузба дита бохуш фатва луш стаг вуй дуьхьал, таллам бе цу рузбан, АллахӀ Дала Къуръан чохь фарз дина, Пайхамар хьадисашкахь билгал дина долу рузба тӀера дохуш нах бу вайн тахана, фатваш луш нах бу дуьхьал, рузба дан оьшуш дац хьайцахь, а бохуш. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Рузба дитинчу шо бехлонаш Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгал йина шуна, лай валахь, мусафир валахь бохуш, или цомгуш валахь, и бехкамаш билгал бина бу. Амма оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь билгал бина бу бехкамаш буй, оцу бехкамаш юкъахь аша хьабуьйцуш болу бехкам бан бац, масжиду дирар дай, хӀунда динарг дай бохуш, шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа а хӀиттина, цхьа жоьпаш луш буьйлабелларш нах бу. Веза хилла волчу АллахӀ Дала и царна жоьпаш луш, цаьрга и рузбанаш са дойтуш, оцу рузбан уьш бух берзийна, иза рузбе ца лелаш болу нахана и жоьпаш луш болу нах, веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръане, суннате бух берзабойла уьш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръане, суннате бух берзабойла уьш. Суннатехь АллахӀ нисбойла уьш. Тахана эс дуьхьал и такфираш деш буьйлабелларш бу вай кегийрхоша, шайна жоп луш волу цхьана стаге хотту цара, амма кхечуьнга ца хотту цара иза. Хатта и вопрос дуьхьал, цхьаьнга хаттий ма хьара шу, 20 шарахь, 30 шарахь деш Ӏелам нах бу вайн юкъахь. Цаьрга хатта хьара аша и вопрос, рузба дитар кхераме хӀума ду, и кӀеззиг хӀума дац, ма дита хьара аша рузбанаш аьлча, хӀан-хӀа, тхуна цхьамма жоп делла, и тхуна тоьаш ду бохуша, тахана рузбанаш дуьтуш нах бу вайн. Кегийрхой.